Шерлаптык не шуртаврашне пурбурлыға да шерза шуда әлбелі. Шақ енбе пілді республикан теп хулынжену май шлене. Тіріслі бідімледі бебеді да күжал думалы үстінбе шубашкар ердюлігін ларвин жеп алаштар жеш. Кирек мілі бұрлығында хуже болмалы. Шағайдыва малағыларса пөлдір ява призем темеже хученде тересле верттерне. Пәдембе ұтмылыге бен майлы шырлаптық не тада шерімшеде бен шүрдер шуда еліне. Тіпте вғыдынче шыре висе уйрым лаптық чекіне балыртманны вына бенетлады сліхре ғырынна. Тересле вғыдынче кадастырба налық службен программезіне де ұзы ғырынна. Налық шызен базинде ол чырытла шырлаптыге шуда елменіне балыртна. Пұхна жүрценден нұмайшне кадастыр учет негертмен. Алла яхын шырбе сағыр жырмайлы хуралды жүрдін кадастыр хаги тересмарри духна. Пилот сырвежеген аппарат па югерни тіпчевішне самайшы мыллатна. Ява плызем ул чырытла дислихре шинзем хайзем дылын негама пілдермезір шуда кертмезір шырбе ұзы ғырма бұшланы не білне. Хула бұшла епурлыға шырза шуда елі себе лайық ішленіне балыртры. Кыжалда халық падыл бұлза ұнландару иртермеліне калары. Лаура аджабыча шурдезенде еплере хабат хадырленіне де бұқса духреш. Пелдір авын ойықынде бұшласа аджасатне жүрегенсем абатланны жын көне шырғын билік тенге дүлесші. Школзенде ирхи абат шын шырын бір денге кларза ухумалла. Кындырла абатланма алдваты денге дегітлар ақпамалла. Абат пағалықне тірістілме вренде управленен ішченесем тватчыралы хутчен шула духна. Унзыр бұшне вренде жүрдезендер жүйзем хайземде абат пағалықне дешкереші. Шагеші аджазатне жүрегензен тада шкулда вренегензен аша амышы дедума бұлдарад. Аджазене республик градуса кларыган абат шемеш памадырышашы. Шығыр бәдембек чываш жендри. Сөдгер вары 90% таран. Ашкагайын вара 40% жығына хамырынны. Алексей Ладыков вренде шүрдезен ердюжезене малашыне чываш жендри давар кларыган зембе ұтлары хешлеме хистері. Премышын жен візем алдубан ешін дебегек курымлы. Теврен жен асызем хызен адибы жинен нехышанда ябы хабат шемеш сөнмеш. Республика кларым вали Алина Сусметова, Игорь Зверев.